Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ onı, bazarertesi künü. Rusiye nezareti altında olğan Qırım Yuqarı mahkemesi ukrain faali Volodımır Baluhnıñ müddetinden evel şartlı azat etilüv şefaatınıñ red etüvinen bağlı advokat şikâyetini red etti. Advokat Olga Dinze böyle qararnı qanunsız dep saya. Baluhnı mahkeme oturışına ketirmediler, o, videobağ ile iştirak etti. Ukraina Rusiye prokurorınıñ çıqışınen corlandı, mahkeme fars dep ayttı ve iştirak etmege istemedi. Bundan soñ mahkemeci suçlanğan şahısnen videobağnı toqtattı. Sud. Mahkeme esassız Baluh şahsınıñ tasvirine esaslanmağa başladı. Mahkemeniñ fikirine köre, onı müddetinden evel şartlı azat etmege mümkün degil eken, çünki şimdilik tutulğan SİZO müdiriyetiniñ tarafından onıñ tasviri menfiydir. Böyleliknen, Yuqarı mahkeme şikâyetniñ qanaatlendirüvini red etti. Rusiye FSBsi Volodımır Baluhnı 2016 senesi dekabrniñ sekizinde yaqaladı. FSB hadimleri Volodımır Baluh yaşağan evniñ tavanında 90 patron ile bir qaç trotil şaşkasını taptılar, dep iddia ete ediler. Faaliyetçige qarşı ekinci cinaiy iş Aqşey, yani Razdolnaya qasabasındaki muvaqqat tutuluv izolâtorınıñ rehberi Valeriy Tkaçenkonıñ arizası esasında açıldı. O, Baluh onı kötekledi, dep iddia ete. Aynı zamanda faaliyetçi ve onıñ imayesi Tkaçenko özü oña ücüm etkenini bildireler. Qırımda mahkeme Baluhnı sahte ve uydurma qabaatlarından beş yılğa koloniya qasabada azatlıqtan marum etilmesi ve ondan ğayrı 10.000 ruble qararnen 400-600 grivna miqdarında cöreme tölemesine dair üküm çıqarıldı ve Volodımır Baluh mahkeme taqipleri ile razı olmağanı içün martnıñ 19-ında ilân etken müddetsiz açlıqnı tutmağa devam ete. Baluhnıñ imayesi ve aq-uquq qorçalayıcıları onıñ Ukraina vatanperveri olğanı sebebinden eviniñ azbarında Ukraina bayrağı olğanı içün repressiyalar qurbanı olğanını iddia eteler. 59 adam ilhaq etilgen Qırım ile memuriy sıñırnı keçti ve Ukraina qıta qısmına yol aldı. Episi vatandaşlar yaramay alına şikâyet ete edi. Olar Herson vilâyetine tibbiy yardım almaq içün kettiler. Bunı UATV telekanalına Herson sıñır müfrezesi matbuat hızmetiniñ reberi İvan Şevtsov bildirdi. Qırım titanı zavodında himiyeviy taşlantılarınıñ sebebinden Kalançak ve Çaplınka kiriş-çıqış nezaret noqtaları sıñırlanğan rejimde çalışa. Yol yalıñız Ukraina qıta qısmına keçmek içün berile. Zaraz ştatno pratsüye lışe. Şimdilik ştat rejiminde Çonğar çıqış-kiriş nezareti noqtası çalışmaqta. Nevbetler yoq. Kalançak ve Çaplınka noqtalarınıñ qapatıluvında kelgende, saba saat toquzında 59 Ukraina vatandaşı Ukraina qıtı qısmında sadeleştirilgen nevbette keçti. Qırım titanı zavodında qaza sebebi onıñ ekşilik toplağıçından çıqqan buvlarnen bağlı degil. Bunıñ aqqında UATVge tefsir eterek Herson vilâyetiniñ devlet memuriyetiniñ reisi Andrey Gorodiyev bildirdi. Taqiqatlar qaza zavodınıñ kendisinde olğanını kösterdi, maddeler ise işhaneniñ tütün bürülerinden çıqqan edi. Gorodiyevniñ sözlerine köre, temizleyici aletleriniñ bozuluvı da ola ve bundan ğayrı Herson vilâyetinde yapılğan ava ve topraq talili qabil qararlarınıñ artqaçını köstermedi. Qabil qararlarnıñ artqaçı meydanğa çıqarılmadı. Böyle malümat Harkivdeki laboratoriyadan keldi. Elbette, bazı himiyeviy elementler avada oldı. Titan zavodı şimdilik endi öyle pek tütümey. Bugün saba ise börülerinden çıqqan tütün körünmey. Maden eşyalarda pasığa ketirgen taşlantılarnı közetemeyik, nezaretni gece-kündüz etemiz. Birinci bilinmegen taşlamalar avgustnıñ 23-ünden 24-üne gecesi. qayd etildi. Bir gecede Ermeni Bazar şeeri ve yaqın köylerde qora, ev damları, aletler ve ösümlikler üstünde yapışaq yeşil pas peyda oldı ve avada keskin ekşili qoqusı sezile edi. Himiyeviy taşlantınıñ aqibetleri işğal etilgen Qırım ile qomşu olğan Herson vilâyetinde de sezildi. Qırım sıñırınen yandan olğan yedi köyden aman 2000 bala sağlamlaşuvğa yollanıldı. Rusiyede pensiya islâatına qarşı keçken aktsiyalarda 1018 adam yaqalanıldı. Bu aqta uquq qoruyıcı OVD-İnfo leyhası haber ete. Teşkilâtçılar narazılıqnı 83 şeerde keçirmege planlaştıra edi. Razılıqnı ise şeer memuriyeti tek 12 şeerde keçirmege berdi. Tafsilâtlıca levhamızda. Sankt-Peterburgdaki pensiya islâatına qarşı tınç aktsiya qaba uruşqa çevirildi. Tütün şaşkaları qullanıldı, quvetçiler toptan qoluna kelgenlerini çıqara ediler, öz aqlarını qorçalamaq içün kelgen pensionerlerni bile duvarlarğa qıstıra ediler. Moskva soqaqları qısımnen qapatıldı. Bu yerde mitingniñ keçirilmesine razılıq berilmedi, faallerni küçnen avtozaklarğa tarttalar. Narazılıqnıñ iştirakçileri Putin ve ükümetniñ istifasını ve pensiya islâatınıñ keçirilmesini lâğu etmege talap eteler. Adamlar pensiyalıq yaşınıñ erkekler içün altmıştan altmış beşkece, qadınlar içün 55ten 63 yaşınace köterilmesine qarşı çıqalar. 55 и 60 не просто. 55 ve 60 avadan alınmadı. Anda hızmetler 8 saat içinde beden raatlanmay, aksine yaramağan alğa kele dep tüşündiler. Men 90% adamlar bu pensiya islâatına qarşı çıqqanlarında eminim ve onıñ keregi yoq ve biz epimiz bu qanun kirsetilmegenini isteymiz. Aktsiyalar 82 Rusiye şeerlerinde keçti. Yaqalanuvlar 24-nde tesbit etildi. Eñ çoq Yekaterinburg, Omsk, Krasnodar ve Sankt-Peterburg. Mitingler şeer ve federal saylavlarğa bir kün ögüne keçe. Rey şeer başları, vali ve deputatlarğa berile. İmran Useinov, Halise Zinedin, UATV. Ukrain yaldayıcısı Andrey Govorov Dünya Kupasınıñ qısımlarında 50 metr mesafesinde batterflay usulınen rekord etti. Qazanda final yaldavında o 22 ve 87 saniyelik neticeni kösterdi. Böyleliknen o yarışmalarnıñ sevimlisi Maykl Endrüni artta qaldırdı. Ondan da ğayrı Amerika yaldayıcısını Govorov yarım saniyeden ziyadege ozıp keçti. Tunç medalini Rusiyeli Vladimir Morozov qazandı. İyünde ukrain bu mesafede dünya rekordını etken edi. SpaceX şirketi Falcon 9 raketasını uçurdı. Raketa orbitağa Amerika ve Asiyanıñ er noqtası arasında signal berüvini temin etecek Telstar 18 alâqa yoldaşını çıqardı. Raketa Kanaveral ve Burundan Kyiv vaqtı boyunca saba saat 7.45-te yiberildi. Küçlü yağmur ve bulutlılıq sebebinden uçurıluv bir saatqa qaldırıldı. Telstar 18 2014 senesi uçurılğan eski yoldaşınıñ yerine keçecek. Orbitada o 15 yıl devamında çalışıp olacaq. İsveçiyada parlament saylavlarında ilk malümatlarğa köre ükümran sotsial-demokratik işçi firqası yeñe. Bu firqa reylerniñ 28,4 faizini aldı. Soñki 100 yıl içinde bu eñ yaramay köstergiçler. Ekinci yerde orta koalitsion firqası reylerniñ rekord miqdarını sağcı İsveçiya demokratları aldı. Bu 17,7 faizdir. Ekspertlerniñ sözlerine köre bu firqanıñ muvafaqiyeti onıñ immigrantlarğa qarşı siyasetinen ve İsveçiyanıñ Avropa Birliginden çıqıluvı aqqında referendum keçirilüvine vadelerinen bağlıdır. 13 saat içinde 10 biñ kilometr dünyada eñ balaban yük uçağı Ukrain Mriyası Kyiv civarındaki Gostomelden Amerika Oklendine. Nevbetteki transatlantik uçuşını yaptı. Tüz haritada bu Grenlandiya içinden ırğaq kibi körüne, kerçekten ise aman doğru sızıqtır. Bu videoda An 225 Oklendda halqara ava limanında qonmaqta. UATVge Antonov devlet şirketiniñ matbuat hızmeti haber etkeni kibi, Mriya Guam adasına gumanitar missiyanı eda etmek içün yol almaq kerek, çünki bu territoriyağa Mankhut tayfun kele yata. Flightradar 24 naqta com servisiniñ malümatına köre, uçuş bugün olmaq kerek, Guamağa uçqan vaqtında Gavaylerde toqtav etecek ve amma ava vaziyeti sebebinden deñişmeler de ola bile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!